Selamat kitai betemu baru ba program Pengingat Tuai Cherita Bujang Lembau Pematau Menua Anak Tegung Remaung Sana tu. Nyadi kitai diatu nya nyau datai ba tusun ti ke 58. 57 nyin kemari kitai ninga sida iya bendar amat belaban enggau pangan diri tang meh utai ke nyelai nya tadi. Sida ke bepantap, sida ke betumbuk nyin tadi tak enggai telih. Sama bela enggai telih ari sepia-sepia. Nyelai nyepi tai baka nya tadi dia deh sida iya nyau ngelengka ke duku, ngelengka ke sangkuh tang meh nyau ngena jari. Udah nya belaban enggau pangan diri, bebukut, betumbuk macham meh nya bepalu pangan diri ngena kayu meh nya. Tang meh Nadai entu asil iga te baka ke bebuti pendiau nya ti ari peda kitai diatu meh laban orang bebunuh kelia enda mesti sida iya bisi pedis, bisi bakal, bisi patah lengan, patah betis. Tang metu sida tu tadi enda. Nya alai sida tu tadi bendar meh belaban nyadi kitai ninga juk tu tadi besatup enggau kilat. Meda seduai iya bendar amat beperekuh ke pangan diri nya tadi. Dia deh Tegung ke meda ti lalu mansang ke iya ke. Iya perlu narit kilat tu lalu engkah iya tisi iya lalu nangkap kaki juk ku cherita weh. Lalu dayun ke iya juk tu tadi. Peda nya talu-talu kin ke uhh ngilah puchuk kuta lalu terengkah ba bala sadamu ke betugung. Sebelah jalai penai nya tadi. Nya alai meda baka nya tadi ajuk tu laban orang ke sigi berantu enda. Lalu rari keno lalu meragau. Iya rari tadi. Tak rari penapai inan mu iya. Tang meh bala sa damu tu laban orang sigi mayuh dia deh. Bala sa aki chendan mu nya bala sa ujai mu nya dia bala sa jalang mu nya dia. Lalu begagai ke iya meda iya nya tadi lalu ka rari tang meh tudah tuai nyau tepekul. Tepekul iya nya tadi diansak ke orang nyau ke tebing sungai kin iya nya tadi. Nya alai iya nya ku jerita lalu muai diri ngagai sungai kin jok tu tadi nya. Aaa meda pengering orang nya tadi dia tusau adat meti kutu enda memunyi iya. Seduai enggau padan lalu beperening pangan diri udah nya. Au. Nyadi orang ke derumah lebuh sida iya meda menawa la mayuh amat nepan sebelah ujung tanju, sebelah jungkar ujung bilik dia sida punya takut. Sida iya pun lalu pepar rari. Nya meku jerita lang nya tadi lalu nyamar ke sida ke rari nya. Lalu ke orang ke samar ke lang ti tadi nadai milih sapa sapa nya enda enda milih indu tauka lelaki tuai biak anak mit sigi dibintih sida iya magang. Nya alai ukai main kitai nemu ne penajam kukut. Enggau patuk burung lang, kitai semua bela nemu kala meda kala megai enda sekeda ari kita, ku aku. Anak mit ke baru tegar bejalai bisi ditanggung sida iya kedua taban ke sida iya terebai. Nya meh atap rumah enggau padan nya dibinsai ke sida iya. Ukai mimit mimit. Malik kenu tusau enggau enggau padan ke rumah. Dia seduai meda burung lang nya besambar ke bala sida ke dirumah din tadi. Bisi meh nya terebai bepanggung ke anak mit betaban ke sida ke puchuk kayu kin. Nya alai meda utai bansa nya tadi dia tusau perlu bejaku enggau enggau padan. Oh ti baka tu nya tusah tu aba keh. Nuan ngelaban sida nya. Lalu aku tu nya niki ngagai tulang perabung kin, ku Tusau. Iya pan lalu ngkechit ari puchuk kuta nya tadi lalu terengkah ba perabung rumah. Ukai meh main ga pengering Tusau. Ni enda enda sigi orang raja berani di Batang Kayan dian nya tadi. Pia mega enggau padan pun lalu terjun ke baruh lalu besatup enggau Tegong seduai Kilat dia. Datai iya ba tulang perabung dia deh tusau tu lalu belaban enggau bala burung lang nya tadi. Amat tak biau kiba biau kanan tudah tuai ngelaban lang nya. Makin ngemayuh nya mati iya ke kena pantap iya nya tadi. Makin mayuh agi ga bala sida nya datai. Amat tak nya chelum puchut tapang alai sida iya nya ingap. Bendar tusau ngelaban lang ku jerita tang. Laban dia ke chukup kebal dia kukut burung lang nya tadi enggau patuk sida iya enda teruji ke kulit tusau nya kekadang da amat te bebital kukut burung lang nya lekat ba tubuh iya enda mih iya telih betegaring bangkai burung lang nya. Ulih bunuh tusau tu dipantap iya ngena ilang ngena duku iya. Taja pia nya tadi makin dibunuh makin mayuh semayuh burung lang nya datai tadi malut lalu mintih iya. Nya mih tudah tusau tadi ama nya bediri ama nya duduk iya nya. Iya nya ngelaban ka nyilat burung lang ke besaup ke iya nya tadi. Nya enda tentu ulih mindah tudah tuai digasak ke bala menua nya bangat kelalu mayuh. Nyadi nyau ngenang uhh seduai menyadi nya tadi Tegong seduai Kilat ke ngelaban enggau Padan. Seduai apan lalu ngambi senyata seduai baru. Lebuh enggau padan ke terjun ari puchuk kuta nyin tadi, dia amat te tenggelam tanah nura terengkah, ku jerita weh. Iya enda lalu ngamuk seruai nya. Nyadi seruai menyadi nya pan pia ga enda lalu mantap iya. Sida tiga iya sama beperening pangan diri. Tu baru utai delaban tu akih, ku Kilat nelai Tegong. Tu meh iya. Ngelama tu amat tua tu selalu bebunuh tang ke sekali tu nya nyangkat pantup tenguk tua pia ku Tegong nimbal menyadi iya. Nelai enggau padan pan lama bereti ke seduai menyadi nya tadi. Ada kuring mata orang empu ai. Iya enda bejaku. Buah betih enggai enggau padan ku jerita mata besenggal baka buah nangka. Lengan iya besintal. Nyadi langkar tubuh sida tiga iya kurang lebih pangan diri semina seduai nya tadi berupai jauh endar biak ari iya dipeda. Aaa nya kepuas sida ke betitir betitir tadi ngindang pangan diri dia deh enggau padan tak enda bebebah nadai bebai-bai lalu ngentung ke sangkuh iya ngagai seduai menyadi nya tadi. Ti ukai anak antu tauka ukai karung orang panggau engka tak Tetusuk sangkuh tubuh seruai menyadi nya tadi. Ukai main-main pemesai mata sangkuh enggau padan, ku Jerita. Benung enggau padan tu ngedarka jari iya deka ngentumka sangkuh iya nya tadi. Seruai menyadi perlu sama ngejuk pangan diri sangkuh nya tadi perlu ngelipat. Seruai apu nama nya tadi mata sangkuh nya laban seruai iya ke nyau sama bela mekechit deh nya meh sangkuh lalu ngemal ke tanah peda kenu lebih setengah enteran sangkuh nya masuk tanah empa pemalat tikau enggau padan tu tadi. Nyadi Tegong lalu nguing sereta narit sangkuh nya lalu dipelepi ke iya dua dinga semetak patah dua enteran sangkuh tadi lalu dayun ke tikau ke bukai. Bedau taman ti agi baka sangkuh nuan nya empai ngasuh. Kenuai tu irau ati. Pia ku Tegong bejaku. Eh, aku enggai ku deka enggau ku seduai taman. Tu lagi nyadi taman seduai. Ilang maren aku tu. Pia ku enggau padan iya lalu nyintak ilang iya weh. Peda kenu leliau mata duku nyin tadi. Kena banding mata panas. Ega maya sida ke bunuh nya hari endang sigi nyau tengah hari nampun deh. Panas benung bisa. Tajam duku dinya taman ti nya agi tumpul. Aa asah dulu duku deh alai. Pia ku Tegung ga bejaku. Sambil nundi iya ninga jaku orang ngumbai duku iya nya tumpul tadi. Tak ada dilempai ke enggau padan ngagai sekayu pun kayu ku jerita iya ke bisi tumbuh dia dalam kuta nya tadi. Semak sida ke bebunuh nya. Nya mepun kayu nya ka bisi mesai kisar. Peda ku teputus disimbang iya sekali. Baka ke nyimbang batang pisau ai. Kayu nya pan lalu rebah lalu ninggang orang ke agi bepantap ngimbai nya dia. Nya meh sida nya tadi. Au nya betekebul delamun daun kayu ke rebah nya tadi deh. Ti baka nya tajam duku dinya taman. Ku Tegung ga bejaku nundi iya weh. Eh nama deka amat ngangau ku aku taman. Ti rekung dek nya ai putus laban duku tu legi pia ku Ngupadan. Kati ko aku enda ngangau ke nuan taman deh. Laban nuan nya deka jadi enggau indai aku tang nuan saru lalu naban kini aku pia ko Tegung bejaku. Nyadi lebuh iya ninga nya tadi uhh ngenung enggau padan tu reh. Iya berunding nya orang ke enggau iya belaban nya sigi ukai orang bukai. Nya meh enggau padan pelalu ngenung ninga jaku nya tadi. Iya berunding dalam ati nya sapa kini orang dua iku nya. Enda peda iya gamal nyereka sebaka. Tentu seruai nya diri menyadi, ku ati iya berunding din. Ti nuan amat enggau padan maren batang mekam. Laban meh kenuai menyadi tu. Tu mih iya anak senai dara tampun puji batang kanyau suba. Indu ke deka ditaban ke nuan suba. Ditu pan ti nuan meda indai kenuai agi mih iya nya ngasuh diri tusah ati enggau padan. Laban iya sigi pemaju pemadu bajik indu kami menua nyin. Tang dih nadai jalai laban nuan nya udah tuai. Pia ku Tegung bejaku. Ninga jaku Tegung nya tadi enggau padan lalu mirah mua iya. Iya nya nemu diri nya tadi besatup enggau getah darah indu. Kena niat ati iya suba ke ka dambi iya ke bini. Nyadi maya nya dinga kenu nya ada tetaung panjung tusau iya ke diperung din tadi. Iya ngangau ke tua iya nyadi tua iya nya lejau di ulu Batang Kayan. Ninga tusau tu manjung. Enggau padan perlu mayung mega. Udah iya mayung dia iya perlu nanam diri kenu. Nya meh seruai menyadi nya pun lalu ngering diri ga. Sebedau seruai iya ngerapat enggau padan dia teguang tu lalu mekecit ngagai puchuk kuta lalu mayung ngangau ka apai iya Bujang Lembau enggau bala iya da Batang Panggau. Ninga panjung Tegung nya tadi, orang ke bebunuh da baruh lalu ngetu. Laban ne sereta panjung iya abis deh, dinga kenu utai enda nemu agi tunga. Merauh didinga orang. Tanah berenyang, kayu beguyang. Malik orang ngagai meligai ke alai inya seruai bulan tu tadi. Disimpan sida enggau padan dia sida meda utai tak kesai. Rarat perabung rumah enggau padan nya, ku jerita. Haa nyepi tanah tak asai ke begunchang, rumah nya beguyang dia sida ke pantap nya tadi perlu ngetu. Tusau malik ngagai rumah dia iya meda sepiak perabung udah rarat. Iya perlu kecit ke dalam kuta dia iya besatuk enggau enggau padan. Oh nama utai nya bangat ngasak ke rumah nya dih. Pia ku Tusau nanya enggau padan. Enggau padan madah diri enda nemu ngilik kepala iya. Nadai meda tubuh utai ke mungkang ke perabung nya. Tumbuh terarat baka ke ditumpu orang. Pia ku enggau padan nyaut iya. Enda lama nyin tadi dia sida ita sama tedadang magang. Semua sida ke meda utai tu tadi sida iya meda peda sida ita siku remaung bebulu chelum apus. Pansut ari babas. Nadai utai enda ngemesai nya. Laban menua nya dia tawas ngelingi rumah da. Dia remaung nya nampak bendar dipeda bejalai gegunu mansang ngagai rumah. Sekejap mata dia iya pen lalu datai ba bala orang ke bepantap nya tadi. Tusau lalu mekechit ngagai puchuk kuta. Lebuh remaung chelum nya tadi meda iya, dia remaung nya perlu ngetu. Tusau lu bejaku, Nasit meh nuan datai ditu mantu bapa laban musuh bangat enda ulih laban aku datai ari Batang Kanyau. Nya alai nuan meh diatu ngelaban sida nya. Semua ke nembiak aku nya nuan ngelala magang lalu anang ngachau anang munuh sida iya, ku Tusau. Udah ninga jaku Tusau nya tadi dia kenu remaung chelum nya deh. Lalu memunyi lalu negong kenu iya. Inggar amat munyi nyawa iya. Tanda sechamang agi dia deh lejo itam nya tadi. Tak lalu berengkah ngachah ke bala Iban. Tergasak ke iya tadi peda kenu. Ada baka ke dipipis bala Iban tu tadi. Ni ke rajai menya ni ke patah lengan ni ke patah pah putus pending pansut perut menya dikeremak lalu digigit lejau itam nya tadi. Nyadi tusau seduai enggau padan sereta enggau bala sida iya tadi nyemkerekah ketawa. Meda remaung nya ngasak ke bala Iban. Apu, parai bala tuak iya ti baka tu. Ni apai tu lalu enda datai, pia ku Tegong bejaku. Iya perlu mayung baru. Seduai kilat sama mayung. Ti baka tu enda tau enda. Berantu ke nyawa tua munuh remaung nya laban apai tua tu nadai deh. Nadai orang bukai dekarap ke nulung tua pia ku Tegong jaku ke ila enda munyi. Udah nya baru seruai menyadi nya pan lalu mekechit sereta lalu terengkah ba mua remaung chelum ke benung minsai ke bala Iban nya tadi. Meda orang dua iku terjun semak muai dia remaung chelum nya paling ngetu iya ada ngenung iya. Iya ngeresing ke ngeli iya merening tegong sida kilat nya tadi. Amat te perchi mata iya baka bara api. Ngeli remaung chelum nya amat te mesai lengan ku jerita nya weh. Nya alai kita berunding ke pemesai tubuh iya enti taring iya nya. Nyu mesai lengan kitai. Ari atas ari baruh sama bela ngusai nya. Iya ke tajam. Ni ne orang ke dibinsai ke iya nya tadi. Nadai enda patah lengan patah pah tegasak ke iya. Tang enda mati. Nya ga penyelai iya. Remaung chelum nya tadi pen lalu ngetu nginsah orang bukai. Iya lalu ngandak semak ngagai seruai menyadi nya tadi. Iya ke deka nayuk sereta mantap seduai iya ngena ngena kukut iya nyin tadi ngena jari iya. Peda kukut ukai main pak penajam enda nyu begelung ku jerita bulih mesai mata sangkuh. Tiap kali iya nya deka ngeramak seduai menyadi nya tadi seduai nya enda nyilat belama. Nyepi seduai nya enda ulih keramak iya dia deh lejau itam nya tadi lalu deka nerekam seduai iya. Baru deka ngenjing iya ngekechit remaung chelum nya tadi. Peda kenu adam pusin utai nurun ari langit. Baka ke meda gumpal asap utai nya tadi. Sekali gijap dinga kenu ada semiup lalu ngemetar munyi guntur pambar. Peda kenu dinding kuta tu lalu lalu kusai teberumpang. Udah dinding nya tadi teberumpang magang nya baru utai dia nyu tawas laban nadai utai ngelindung agi da utai nya dia lejau itam ke deka nerekam tegung seruai kilat nya ada ada ngetu tedadang penu iya nya tadi enda nyadi. Udah nya baru semua sida ke dia nyengkaum tusau enggau padan enggau lejau itam nya tadi meda siku lelaki. Tubuh nya baka mensia tang pala iya remaung. Tubuh iya baka ke bulih mesai batang tapang. Peninggi iya bela enggau peramur rumah. Iya nadai betangkin ke duku enda bebai ke sangkuh. Tang ama tak tubuh murus. Nya alai iya perlu malik ke baruh sereta lalu nanggung tegung seduai kilat lalu dengkah ke iya ba tulang perabung. Seduai ditu dulu anak. Nyu sinu aku meda seduai udah bendar amat belaban orang. Kira seduai udah lalu lantang seput lagi terjun baru ka seduai ke baruh ke lalu ngelaban tusau enggau padan laban seduai nya lalu bedau pan nama aku deka bebuti ngelaban aki kita kelam tam lejau batang kayan nya pia ku Bujang Lembau bejaku enggau anak iya. Nyadi bala sida damu sida ujai sida damat sida nyelipan sida jalang tu tadi enggau bala bukai pan penyu mayung tetalau sida iya nya tadi dep nai din gaga meda Bujang Lembau nya udah datai. Sigi iya nya meh utai ke enti kitai sebab pagi tu. Nama laun amat datai kitai kenyu merinsa ngelaban munsuh. Pia ku damu jaku. Amai gigat nya sigi rindu beduan kitai bepantap sepagi-pagi tu ku tudah Ki Chendan. Meda utai bekenya tu dia tusau seruai enggau padan. Nyu puchat mua. Seruai enda nemu nama kini utai nya. Tubuh baka mensia, tang meh bebulu lalu pala iya baka remaung. Iya jauh tinggi ari kitai mensia. Apu parai meh kitai tu ti basa tu pia ke enggau padan. Anang guai ngaku diri parai dulu. Bapa aku kelam itam lejau batang kayan agi bisi. Pia ku tusau bejako nyaut enggau padan nya tadi. Nyadi maya nya remaung chelum endang udah nyurut kediri iya. Ko jerita kelam itam mit agi tubuh ari Bujang Lembau. Pemanjai raras tubuh iya ka bisi tiga depa. Udah ti nanggung anak iya dua iku nya tadi lalu ngengkahka seduai nya ba perabung datas din. Nya baru Bujang Lemau lalu merening ngagai kelam itam lejau Batang Kayan. Penyelai iya. Kelam itam tu tadi enda ulih bediri baka Bujang Lembau. Dia kelam itam surut mimit iya. Iya perlu nyungkak sereta lalu ngkechit nerekam Bujang Lembau. Seduai perlu beberak lalu beperekuh. Au ditangkap Bujang Lembau peda kenu ada baka kitai ke merau ukui. Bujang Lembau lalu merekoh ke kelang itam mut inya. Kelang itam tu laban iya sigi berantu. Indah enda baka Bujang Lembau semina iya ke enda nemu mali diri nyadi mensia. Nama deh betangkap meh seduai dia. Enda nemu agi utai. Meda baka nya dia Tegong Lumai Kilat tu terjun ari perabung. Seduai iya perlu terjun lalu terengkah ba mua tusau enggau enggau padan. Hah besatup baru kitai taman, ko Tegong jaku ai. Nama nembiak nya ka mei ngangau ka aku taman. Legi asai dik. Pia aku enggau padan nyaut tegur nya tadi. Nya meh enggau padan seduai tusau pan lalu sama-sama nyintak ilang marin seduai iya. Sida empat pan lalu betempuh. Tegung nyatup tusau lalu kilat ngerapat enggau padan. Nyadi orang bukai lama udah ngetu bepantap. Nyu meh kesengah nyu lelak meh nya kini nyu enda entulih diri agi. Bepantap meh sida dia oi. Tegong seduai kilat ngelaban tusau enggau padan lalu Bujang Lembau tu tadi apai seduai iya ngelaban kelam itam lejau Batang Kayan. Tuak tusau datai nyerupa nya ngena nulung tusau ke bebunuh iya tadi. Aa bepantap sama enggai telih betumbuk sama enda ulih bibat sama enda tentu telaban ke pangan. Nya meh ku jerita. Tiang tungkat abis patah diterujuk sida empat nya tadi. Tanju abis runtuh. Aa. Nyu lucah baru rumah endur sida iya betangkap bempas ke pangan diri. Ukai memain jama tusah weh enti iya orang nya mensia sengapa meh iya. Au nadai utai nulung nadai nama-nama anang aku diri nya idup dijamah tusau kenu ku jerita nya tadi. Oh nyau kelama-lama nya tadi dia da tudah kilat lalu lebuh ke bepantap nya tadi kena kepit tiang tungkat enggau tiang tengah. Iya nyau ke kusing ngulih kediri enggau padan ada enda chechamang ko jerita ada disebar ke tubuh kilat tadi. Peda tenggau ti tiang tungkat nya putus. Kilat pen lalu pelenting. Apu parai menyadi aku dah pia aku Tegong bejaku. Iya pelalu mengkechit ngagai kilat daripada iya nadai ga siku nya telih. Tang udah luput tusau seduai enggau padan lalu beremat ke Tegong ke baru rumah ti. Ti baka tu enggai nyadi enda disintak mah ku duku ke diberi apai ku Keling ari Panggau Libau pia ku ati Tegong bejaku. Iya ga duku nya enda sigi semampai ditangkin dia tang meh enda tau disintak utai nya tadi. Ku nya semadi nuan nya. Ti nitihka sumpah orang Panggau tu deh enda nyu nadai chara agi nuan ngidup kediri baru nuan nyintak duku nya. Nyadi ke ngelama tu nya sekumbang ke bebunuh iya enda sigi enda kala ngena duku nya iya duku ke dikelapung keling ngena taring belalang langit. Agi ingat kita? Nya alai lengka ke iya duku ke ngelama tu. Nya baru Tegong nyintak duku nya. Peda semina sejengkal pemanyai iya. Ketawa tusau enggau enggau padan meda duku ke dikena Tegong nya tadi. Sereta iya nyintak duku nya, dia Tegung lalu ngasai ke tulang iya tak asai ke baru nurun ari rumah. Dudi iya ngemal ke tusau ngongo padan dulu iya nya tadi ngerandang tiang tungkat enggau tiang rumah enggau padan. Peda kenu ni iya. Ada bekesetak utai derining Tegung tadi ngena duku iya ke sejengkal nya tadi. Tusau ngongo padan lalu mekechet ke bukai meda rumah ada singit deka runtuh laban nyau nadai tiang agi deh. Tiang ari baruh nya tadi semua udah putus udah patah nadai agi udah ngerandang ngena duku nya tadi. Nama ne ukai memimin meh orang ke dalam rumah nya ditaban ke rumah nya tumbang. Kilat endang udah ditaban ke Tegung ngagai tengah laman kin. Malik kenu Tegung ngagai tunga apai Bujang Lemau ke belaban enggau Kelam Itam nya tadi. Dia iya agi meda utai nang beperchi kiba kanan. Au. Beperti dipeda iya entari ngimbai pun tapang enda jauh ari kaki bukit ke alai bala sida nganti suba deh. Agi mapai nya idup pia ku Tegung laban seduai tu ke belaban tadi nyu ukai ba endur semak rumah nya agi seduai engka nyu biririt nyu sama bela atas kian ke nyu agi tanah nyu agi kampung kian nyu semak agi pun tapang ku nya ku nya. Peda iya mansang baru ka tusau seduai enggau padan ngagai iya mansang ke iya ka mantap iya baru. Tang iya nya enda mela semina nyilat pantap seduai nya aja. Gasak ke seduai dia tadi tudah tegung tu enda ga ulih. Ngumba meh seduai tu ti baka tu. Pia deh ku enggau padan enggau tusau nya tadi. Nyadi tegung tu tadi nya meh iya laban uhh duku ke diberi orang panggau nya tadi sigi bedau dikena iya ngelaban kite mensia munsuh. Meda seduai nyenggai badu badu ngagai iya nya meh tegung tu tadi lama seduai. Ka meh seduai tu neh nguji munuh aku. Ujung-ujung lagi ti aku enda bejimat aku mati laban seduai iya. Pia ko runding rempu iya perlu nyitak duku taring belalang langit nya baru. Enda dipantap ke iya nya tadi semina dituju ke iya ngagai betih tusau enggau enggau padan. Ya nya alai uhh bala kaban bala bakih kita ke. Mendingka cherita tu kenyau ari pun tusun eka didinga kita tu tadi ka sekali tu nya aku ninga kita dulu lalu kitai udah tu mindah ngagai 59 tau. Nyadi ku arap ka kita nya enda enda mendingka tampung cherita Bujang Rembau tu. Baka ni ko gaya sida sebuat tu bendar amat. Ingat ke sida ke belaban nya tadi enda nemu kitai da sama sama bela enda talah pangan diri bepantap enda ulih bebukut enda ulih enda telih enda semua tak lelak sengah sengah au nya. Nya alai nangka tu dulu au ila kitai betemu baru ninga ka tampung cherita tu ba tusun ke 59. Mupuk aku. Bye bye. Bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi cuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangan ubah, ganti jangan kawi, cariak lebung batiak, ganti lebung petani, padam bulan ganti matahari, cah kawah ganti kuali, parai sedak ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nemia anang guai ragai. ambai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tunga seteguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulung segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai jerita asal kita.